Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi Khua tal 13 amăng bơyan đaŏ thun C. Ƀing ta hmư̆ hră hiăp Adai mă mơ̆ng ơi Matthêô, črăn 16, glông 13 truh 19. Tơlơi mơak klă hmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô. Lơm Yêsu Khua truh pơ tring Kaisaria ơi Philip wai, Ñu tơña ƀing juăt tui: Tui arăng laĭ, hlơi pô Ană Mơnuih? Gơñu laĭ glaĭ: Đa laĭ ih Yôhan Pô Pơñŭ, đa laĭ Êlia, ƀing pô pơkŏn laĭ Yêrêmia ƀôdah sa čô pô pơhiăp Adai. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Samơ̆ ƀing gih, ƀing gih laĭ kơ hlơi? Simôn Pêtrô laĭ glaĭ: Ih Pô Kristô, Ană Khua Yang Adai pô hnong hơdip. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Mơyun mơak kơ ih, Simôn Bar-Yônas, ƀu djơ̆ ôh čơđeh asar hăng drah kơtăk mơnuih pơrơđah tơlơi anŭn kơ ih, samơ̆ Ama Kâo pô dŏ ƀơi adai. Hăng Kâo laĭ kơ ih, ih pơtao ƀơi pơtao anai. Kâo amra pơdơ̆ng khul jơnum Kâo, pran kơdrưh glai atâo ƀu dưi kơ ñu ôh. Kâo amra jao brơi kơ ih boh khuă dêh čar pơtao adai. Anŭn, dŭm tơlơi ih kol ƀơi lŏn amra kol mơ̆n ƀơi adai. Dŭm tơlơi ih tơlaih ƀơi lŏn amra tơlaih mơ̆n ƀơi adai. Ơ tơmai tơyŏng kiăng khăp, sĭt hrơi anai hrơi Khua amăng bơyan thun đaŏ C, ƀing ta hmâo hmư̆ črăn hiăp ơi Matthêô. Sĭt ñu tui ơi Pêtrô, Simôn pơtao anai ñu pơrơđah pran jua. Yua kơ mơ̆ng kơdrưh Khua Yang Adai yơh, ñu pơhluh brơi kơ ơi Pêtrô anai đah mơ̆ laĭ glaĭ hăng Khua Yang Adai. Anŭn yơh, djŏp mơta răm nong tơlơi hơdip ƀing ta, ta hmâo jua dŏ tŏm, jua git gai wai lăng pơgang brơi kơ ƀing ta. Tơdah ta hmâo pran jua hur har, thâo đaŏ kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Ƀing ta hmâo mơ̆n sa ƀing tơlơi mơnuih ta. Djŏp mơta răm nong amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Lu tơlơi kơƀah mlư tŭ rơmon, samơ̆ ƀơi tơkai kơnang Khua Yang Adai. Tui anŭn Yêsu Khua ñu pơtă kơ ơi Pêtrô, Simôn Pêtrô anai, ñu laĭ: Kâo pơtŭ brơi khul jơnum Kâo kơ ih. Tơdah ih pơtlaih ƀing ñu ƀơi lŏn tơnah, amra pơtlaih mơ̆n ƀơi adai. Anŭn djŏp mơta răm nong tơlơi hơdip ta. Yua kơ Yêsu Khua ñu pơtŭ brơi laih Simôn anai. Kiăng kơ ta hmâo tơlơi soh sat, djeh djăp ata atan, puăi ča ha čŏt, tơmai tơyŏng ta, wơ̆t sang anŏ ta, ană bă ta, ƀôn khul ta, samơ̆ ta amra ta pơhaih ƀơi anăp Ama. Yua kơ ƀing Ama ñu krao pơhaih kơ brơi kơ ƀing ta rĭm hrơi năm amăng hrơi Khua. Anŭn yơh abih bang ƀing ta kiăng kơ mŭt hrŏm, ta pơhaih, ta pơkra, lơm ta tŭ skă drơi Yêsu Khua. Amăng tơlơi hơdip ƀing ta hmâo mơ̆n lu tơlơi tŭ lĕ tơpă tai. Ƀu hmâo, ƀu gir kơter amăng tơlơi jơnum pơtŭm mơƀut. Tui anŭn yơh ƀing ta, ta ngă tui tŭm tơlơi Khua pơtă, bruă Khua pơtă. Anŭn kâo hmâo pơjưh tŭm anŭn tŭm tơlơi anŭn rơkâo mơ̆ng Yêsu Khua hăng Khua Yang Adai pơhluh brơi, pơthim brơi pran jua ñu, hrup ñu pơrơđah brơi mơ̆n, pơrơđah brơi laih kơ ơi Simôn anai. Tui anŭn abih bang ƀing ta, kiăng ƀing ta ngă hrŏm, mŭt hrŏm tŭm amăng tơlơi anŭn. Tui anai.